32. 32. U restoranu 4. På restaurang 4. Jedan put pommes frites s ketchupom. En portion pommes frites med ketchup. I dva put s majonezom. Och två med majonnäs. I tre put prženu kobasicu sa senfom. Och tre grillpölser med senep. Kakvo povrće imate? Vad slags grönsaker har dere? Imate li graha? Har dere bönner? Imate li cvjetače? Har dere blomkål? Ja rado jedem kukuruz. Jeg liker mais. Ja rado jedem krastavce. Jeg liker agurk. Ja rado jedem rajčice. Jeg liker tomater. Jedete li i vi rado poriluk? Liker du også purreløk? Jedete li vi rado i kiseli kupus? Liker du også surkål? Jedete li vi rado i leću? Liker du også linser? Jedeš li i ti rado mrkvu? Spiser du gjerne gulrøtter? Jedeš li i ti rado brokolu? Spiser du gjerne brokoli? Jedeš li i ti rado papriku? Spiser du gjerne paprika? Ja ne volim luk. Jeg liker ikke løk. Ja ne volim masline. Jeg liker ikke oliven. Ja ne volim gljive. Jeg liker ikke sopp.